Biasa ini dah. Duit orang gablek lagi mau mulai ke rumah mertua. Ya gila lo. Beras kagak ada, gimana sih ya? Kenapa sih, Don? Muka lu kagak enak banget dilihat ya. Pakai tinggal lu lah. Apa? Bung, mau enggak, gua belum punya duit. Kalau gua pusing banget, Bung. Ramah sih, Don. Muka lu aja kayak gitu amat. Ya, lu bisa ngomong begitu. Gua makan masih komplit mertua. Udah 3 mertua. Pokoknya pas harus sini kan gua bingung. Duit kagak ada lagi. Udah, Don. Nyantai aja, Don. Udah yuk, ikut gua. Mana? Udah, lu ikut aja. Mumpung lu rapi, udah yuk. Nah, asik nih. Gua mau diajak buat munggahan nih. Udah, lu ikut aja. Oke, siap. Bang, tolong dikit, Bang. Iya. Maju dong. Iya. Tolong dikit, buat orang, Bang. Ya. Kamu siapa, Bang? Bang. Galak sama lu, Tong. Gua kira mbak lu ngajak belanja munggahan. Ya gua ngapain dibawa ke makam begini, Bang? Ya, lo makan dulu dong. Juga sih emang, Om. Udah bersih juga nih makammu. Gua belum ziarah ke makam bapak gua, Om. Sekarang udah rapi, Om. Tuh. Sekarang lu ada bacaan, Om. Mas. Sini, Mas. Main nonong aja. Daftar dulu. Nih, kan, Mas. Panggil kita, belum daftar. Daftar apaan, Om? Tahu dong, ini kan. Ada apa, Pak? Daftar dulu. Bisa. Saya suruh daftar. Saya nggak mau mati buru-buru, saya masih pengen hidup. Asal enak hidup, biar susah juga. Om, lu aja, Om, daftar, Om. Lu mati duluan nggak apa-apa lu mah. Enak aja. Maksud aneh, Mas, ente ziarah dulu karena nomornya baru, nanti ente apalin tuh nomor kuburannya. Nanti ente kirim ke aneh biar aneh nyocokin. Bukannya ente daftar mau mati. Ente ziarah dulu, gitu. Oh, begitu, Ung. Begitu ceritanya, Ung. Pengurus baru ya? Udah, saya mau lihat makam orang tua saya dulu, Pak ya. Oke? Yuk. Mau ke makam bokap gua dulu ah. Udah, gua ke makam bapak gua ya. Oke. Jun, gua ke makam engkong gua dulu ya. Yuk, gua ikut. Jun, nah, makam engkong gua belah mana ya? Tahu. Tahu gua. Dekat Konangan nih, Jun. Palangka. Coba dah. Ya, ayo. 1, 2, 3, 4, 5. Kayaknya ini nih, Jun, nih pas lebangan nangka, Jun. Gila, baik makam udah nangka lo, gimana sih, Bung? Pas 5 langkah, Jun. Ini pas bisa di sini, Jun, nih. Ini makam kakek lo? Iya. Nangka sih, Jun. Lu bagaimana sih, Ung? Lah batu nisan kong lo pakai nangka, lu kagak baik, Ung. Susah amat sih, Ung, lu bikin batu nisan doang juga. Nangka ditandainnya. Maklum lah, John. Namanya ke makam udah lama. Sedangkan anak-anaknya kan udah belum meninggal. Kalau gua kan cucunya. Ung, biar kita cucu juga, Ung. Kita harus tahu, Ung, makam kakek kita di mananya, biar tahu sejarah. Lu mah sampai lupa makam kakek lu. Iya, emang sih gua lupa, John. Iya lu, cucu apaan lu? Makanya gua mau anuin, John, ah. Gua mau bikin bentuk makam, ah. Iya, apain lagi gunukin? Ya, gua ngambil anu dulu, ah, nyari pacul. Ya. Ya, Kong, punya cucu si Jiung PA. Makam Kong sampai lupa. Udah Kong, tas harapin Kong, bikin gerunukin. Panjang. Buat apaan tuh? Ya, tanda palanya. Ya ilah lu, Bang. Ya kagak-kagak aja lu mau, gua alat lu mengkong lu. Udah pakai kayu kamboja ya tadi sono dah. Oh iya Jon ya. Masih ada kan lo? Gua nyari dulu. Nah, itu baru tahun makam, Kung. Kalau tadi mah ketahuan, Kung. Nangka lu jadiin batu nisan, bego lu ah. Udah rapi dah. Dah, kirimin doa lah. Bisa gua Jon, lu aja deh ya. Astagfirullahaladzim, dia mau bacaan Al-Fatihah doang udah. Yaudah dah, ayo. Udah. Sudah aminin ya. Baca. Lah, lu ngapain di makam kong gua? Enak aja lu ngapain nih. Makam kong gua. Yang benar ini makam kong gua. Kong lu makamnya dari tahun berapa di sini? Apa lu pakai nanya-nanyain tahunan? Ya kalau lu ngerasa makam kong lu ngapain nggak diurusin? Asal lu tahu ini makam kong gua. Nih dari sini batoknya. 2 langkah. 1, 2. Nah ini. Buset. Makam baru dibikin disekitain aja. Ini mah makam siapa nih pada lu? Wah Jon, kayaknya gua harus manggil pengurus makam ini dah. Udah lu panggil Om, gua tunggu di sini Om. Jon, gua bawa pengurus makam. Daripada ribut sama dia nggak ada gunanya. Ributin apa sih pada? Nih Bang, bocah berdua pada ngeributin ini makam, katanya makam kakeknya Bang. Oh, emang ini makam siapa sebenarnya? Ini makam kong saya. Makam kong saya, Bang. Jadi diakuin dengan siapa? Nih, Kong bocah saya. berdua. Ini kan makam kong saya. Iya, datang-datang main ngakuin aja. Ini boleh saya bikin nih barusan. Ini. Iya. Sayangnya belum ada nomor namanya sih. Jadi belum disecara keributan sih ya wajar lah. Nah ini begini Bang. Iya Bang. Daripada lu ribut ini makam, sekarang makam gue bagi dua aja dah, gimana? Bagi dua gimana Bang? Ya sekarang gini aja lu, gue yang mutusin aja dah sekarang begini. Kan? Ini kuburan kong lo. Iya. Ini kuburan kong lo. Buset, kuburan kong gua dibagi dua. Udah jadi ribut aja. Gua mau balik ke kantor. Udah, daripada kagak. Lu sebelah mana? Ya inilah, ada punannya, udah ada daunnya. Ya nggak bisa gitu lah. Duluan kong gua sini kuburnya. Udah, tuker aja dah. Nah gitu ngalah apa? Gua baru tahu dari zaman kebenen juga agak ada yang namanya kuburan dibelah dua. Ah, juru kuncinya kagak-kagak baik tuh nyari solusinya. Udah, Om, gua duluan deh, Om ya. Iya, Jon. Makasih. Udah lo bacain doa lo. Duluan, ntar gua nyusul. Udah. Duluan lu dah. Ntar gua Udah, nyusul. bareng-bareng udah bareng. Ayo. Hey, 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 hey.